Мӕ абоны уазӕджы хистӕрӕй-кӕстӕрӕй се ппӕт дӕр зонынц куы зӕгъон, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Ӕрыгӕттӕй та бирӕтӕ йемӕ тынг ӕнгом баст сты. Куыд рауад афтӕ? Ахуыргӕнӕг сын у, уыимӕ царды дӕр. Мӕнмӕ ӕргом адӕймаг кӕсы, йе ррӕдийын ӕви нӕ, уый абон базондзыстӕм. Стӕй мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕйы арфы цы хъуыдытӕ ис, царды фӕндагыл цӕугӕ цы хатдзӕгтӕ скодта, уыдон дӕр нын нӕ басусӕг кӕндзӕн. Кӕй кой кӕнын? Сабанты Тамерланы. Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыд йӕ къӕхты хъӕрӕн хъусын. Тамерлан, алы боны гас нӕм цу. Фарнӕуӕд. Бузныг, стыр бузныг. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Ӕнӕниз уын, мӕ зӕрдӕ, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕнӕнизӕй хуыздӕр ницы ис ныртӕккӕ. Ӕмӕ ӕнӕниз мӕ зӕрдӕ рухс ут фыццаджыдӕр. Ой, цы хорз ӕхсызгон арфӕтӕ сты. Тынг ӕхсызгон мын у дӕ уынд. Ӕмӕ нын ӕгайтма бантысти фембӕлын, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст ӕй нӕ бауадздзынӕ. Афтӕ рауайы, ӕмӕ кӕмдӕрты фембӕлӕм, зонгӕ рагӕй стӕм. Фӕлӕ мын афтӕ абадынӕн ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ зӕрдиагӕй аныхас кӕнынӕн алы хатт фадат нӕ вӕййы. Ӕмӕ ныр цинӕй мӕлын, зӕгъгӕ, ӕрбафтыдтӕ ӕмӕ аныхас кӕндзыстӕм. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афӕрсон, Тамерлан, Мӕнмӕ ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, ӕргом адӕймаг кӕсыс. Стӕй нӕ иумӕйаг зонгӕтӕ дӕр афтӕ зӕгъынц, Тамерлан у ӕргом ӕмӕ йӕ зӕрды цы ис, цы хъуыды кӕны, уӕд ын афтӕ дӕ цӕст ӕм зӕгъдзӕни. Афтӕ у, нӕ? Фылдӕр, фылдӕр хатт афтӕ вӕййы. Ӕмӕ та уӕд нӕ бафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн. Уыцы ӕргомдзинады тыххӕй уӕд маст хай нӕ фӕвӕййыс? Рӕстыл дзурӕг кӕддӕриддӕр ныр дӕр, раджы дӕр, Уый размӕ дӕр рӕстыл дзурӕг кӕддӕриддӕр ӕфхӕрд ӕййӕфта. Рӕстыл дзурӕг, стӕй рӕстуд адӕймаг кӕддӕриддӕр ӕфхӕрд бынаты-иу баззади, уымӕн ӕмӕ рӕстдзинад бирӕтӕн хъыг вӕййы, рӕстдзинад дӕрзӕг у. Хинымӕ кӕлӕн та фӕлмӕн у, хинымӕ кӕлӕн та ӕнцон Дӕ зӕрдӕйыл ӕнцой ӕнцон уарзӕн у, хинымӕ кӕлӕн Козбау ныхас уыдон ӕнцон уарзӕн сты, фӕлӕ дӕрзӕг ныхас, комкоммӕ ныхас, рӕстуд адӕймаг та кӕддӕриддӕр зын, зын уавӕрты цӕры. Ома адӕймаг афтӕ куы фӕзӕгъы, уый дӕр арӕх фехъусӕн вӕййы, нӕ? Ӕз алцыдӕр комкоммӕ хъусын уарзын. Сӕ фылдӕр сайынц, ӕвӕццӕгӕн. Ӕви афтӕ цыбырӕй? Дӕ, дӕ ныхӕстӕн хъуыддӕгтӕй дзуапп куы нӕ кӕнай, уӕд уый у хус ныхас. Дзургӕ, ныртӕккӕ дзургӕ куыд кӕнӕм, кӕнгӕ афтӕ куы кӕниккам мах ирон адӕм, уӕд махӕй диссагдӕр адӕмыхатт нӕ уаид. Фӕлӕ дзургӕ куыд кӕнӕм, Кӕнгӕ фылдӕр хатт афтӕ нӕ кӕнӕм. Рӕсугъд радзурӕм, рӕсугъд куывтӕтӕ фӕкӕнӕм, рӕсугъд пълӕнттӕ скӕнӕм, диссаджы хорз нысантӕ сывӕрӕм мӕ рӕсугъд фӕныхӕстӕ кӕнӕм, фӕлӕ хъуыддаг та йӕ бынаты баззайы. Афтӕмӕй та цӕуыл ахъуыды кодтон, ирон адӕймаг, уӕлдайдӕр та нӕлгоймаг, кӕддӕриддӕр цӕмӕй хицӕн кодта, йӕ ныхасӕн хицау уыд. Ныр уымӕй хызтыстӕм, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, о. О, уымӕн ӕмӕ дзуапп, ныхасӕн дзуапп дӕттын хъӕуы. Ӕмӕ лӕгдзинад дӕр хеуырдыгӕй цӕуы. Лӕгдзинад цӕмӕй у? Дӕ ныхасӕн хъуамӕ лӕг уай. Царды улӕнтӕ, царды тӕфаг цӕуы хицауадӕй. Хицауадӕй бирӕ цӕуы, хицауадӕй бирӕ гӕнгӕ у. Ома, йе бӕрзонддӕр куысты бынаты чи лӕууы, уый фыццаджыдӕр хъуамӕ раздзог уа, нӕ? Ӕрӕджы уыдтӕн Есенты Ӕхсарӕн йӕ нывтӕн уыди равдыст. Ӕмӕ рацыдысты цалдӕрӕй Цалдӕрӕй рацыдысты, дзӕбӕх фӕдзырдтой. Ӕз иунӕг уырыс, иунӕг ирон ныхас дӕр нӕ фехъуыстон. Ӕмӕ Ӕхсар йӕхӕдӕг дӕр ирон лӕппу, стӕй ирон нывгӕнынады уӕлахиз чи у, ӕмӕ бӕрзӕдтӕм чи схызти, ахӕм лӕппу. Ӕмӕ уый тыххӕй дыууӕ ныхасы иронау ма зӕгъ, уӕд уый алы бон та уый дзурӕг стӕм, не взаг сӕфы, не взагыл архайын хъӕуы, не взагӕн исты кӕнын хъӕуы. Хицауадӕй дзы чидӕр чи радзырдта, стӕй ма дзы чи дзырдта, уыдон сӕ ныхас иронау цӕуын нӕ райдыдтой. Иу-дыууӕ ныхасы иронау цӕуын нӕ загътой. Мӕнӕ цӕцӕны уыдтӕн. Сӕ аивады министр рацыди, мӕ йӕ ныхас райдыдта цӕцӕйнагау, бирӕ фӕдзырдта цӕцӕйнаг. Стӕй зӕгъ ныртӕккӕ уырыссагмӕ рахиздзӕн мӕ зӕгъ къуыхцытӕ кӕндзӕн. Ахӕм рӕсугъд радзырдта уырыссагау дӕр, ахӕм рӕсугъд, ӕмӕ йӕм кӕд хӕлӕг нӕ бакодтон. Стӕй дзы ӕз сӕхи мидӕг уырыссагау дзургӕ никӕй фехъуыстон, никӕй фехъуыстон. Стӕй мӕнӕ фӕцӕйцӕуыс уынджы ӕмӕ фӕсивӕд бадынц бандӕттыл уынгты, уӕд йемӕ куы фемгаст уай лӕппуйӕн кӕнӕ чызгӕн, уӕд ӕнӕмӕнг фестдзӕн ӕмӕ дын салам ратдзӕн. Хистӕрӕн ӕгъдау кӕнынц, уый ӕвзӕр у? Нӕу. Сӕхи ӕвзаг хъахъхъӕнынц, сӕхи ӕвзагыл дзурынц, уый ӕвзӕр у? Нӕу. Сӕ хуыца пысылмон дин хӕссынц, ӕмӕ уыцы пысылмон динӕн стыр цӕстынгас и уыцы динмӕ. Ӕмӕ уый ӕвзӕр у? Нӕу. Уымӕн ӕмӕ дин бӕтгӕ кӕны адӕмы. Уӕдӕ сӕ аивадмӕ дӕр тынг лӕмбынӕг цӕстӕй кӕсынц, тынг алцыдӕр кӕнынц аивады тыххӕй. Ӕмӕ удварн та цӕмӕй аразгӕ у? Дыууӕ базыры ис удварнӕн. Иуырдыгӕй уырнынад, иннӕрдыгӕй та аивад. Мӕ уыцы дыууӕ базыры дӕр сты фидар. Ӕмӕ адӕм фидар куы уой удварнӕй, уӕд уыцы адӕм та сты размӕ стыр къахдзӕфтӕ чи кӕндзӕн, ахӕм адӕмыхатт. Бафиппайдтон афтӕ, ӕмӕ мах стыр къахдзӕфтӕ кӕнӕм, мӕнӕ глобализаци кӕй хонӕм, уый, уый нӕм ӕрбацӕуы, фӕлӕ йӕм мах не нхъӕлмӕ кӕсӕм. Фӕлӕ йӕ размӕ фӕцӕуӕм дӕнджыр къахдзӕфтӕгӕнгӕ, фӕцӕуӕм йӕ тӕккӕ ныхмӕ фӕцӕуӕм. Ӕмӕ глобализаци та циу? Де взаг ма зон, де гъдау ма зон, дӕ уидӕгтӕ ферох кӕ ӕмӕ дӕ манкурт рауайӕд. Мӕнӕ Чингиз Айтматов цы манкуртты кой кодта, уыцы манкурттӕ уа рауайӕд, ӕмӕ уӕд не взаг куы нӕуал уа, не гъдау куы нӕуал уа, уӕд зарӕг дӕр нал уыдзӕн, кафт дӕр нал уыдзӕн, ирондзинад нал уыдзӕн. Ӕрдӕбон дӕ ныхасы райдиан загътай, ома дзургӕ бирӕ кӕнӕм, кӕнгӕ нӕ. Ӕмӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ абарстай. Ныртӕккӕ афтӕ рауад, ӕмӕ ды кусыс фӕсивӕдимӕ дӕр. Ныр бирӕ азты. Ӕмӕ дӕ бон у афтӕ цӕст ахӕссын ӕмӕ бафиппайын, иу фӕлтӕрӕй иннӕ фӕлтӕрмӕ куыд ивынц, уый. Ныфсдарӕн сыл ис? Диссаг у, ӕвӕдза, ӕвӕдза, диссаг у, фӕлӕ уыцы факультетмӕ чи цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ хорз бинонтӕй рацӕуынц. Уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕ аивад кӕмӕн зӕгъы, уыдон удӕй сыгъдӕгдӕр цы мӕсты, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ фыдӕлты ныхас та афтӕ у, урс хохӕй урс дуртӕ хауы, сау хохӕй та сау дуртӕ. Ӕмӕ махмӕ диссагӕн афтӕ бахахх кӕнын мӕ бон у, ӕмӕ махмӕ цӕуынц хӕрзӕгъдау фӕсивӕд. Мӕ диссагӕн куы нӕ мӕ бафарстаис, уӕд ыл никуы ахъуыды кодтаин, фӕлӕ нӕ уынын уыцы ивддзинӕдтӕ. Нӕ, Нӕ. Куыд уыдысты, хорз фӕсивӕд нӕм цӕуы. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ бон афтӕ зӕгъӕн у. Мӕнӕн ма ӕхсызгон уый дӕр уыди, ӕмӕ кӕддӕр дӕ интервьютӕй иу загътай, ома Ирон театры труппӕмӕ куы ркӕсай, уӕд ӕппынкъаддӕр се ртыккаг хай сты нӕхи аивӕдты факультеты рауагъдонтӕ. Ӕмӕ уый дӕр ӕхсызгон у. Ома, цӕй тыххӕй зӕгъын, театры дӕр иу фӕлтӕр йӕ зонындзинӕдтӕ дӕтты иннӕтӕн, ӕмӕ мӕнӕ хистӕртӕ куыд дзырдтой, хӕдзары хъуамӕ хистӕр дӕр уа, сывӕллон дӕр. Ныртӕккӕ сымах коллективы афтӕ у. Ӕмӕ дӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ сфӕлдыстады тӕваг коллективы адӕмы зӕрдӕты дӕр уарзондзинады уидӕгтӕ ауадзы, зӕгъгӕ. Иууылдӕр лымӕн стут, уымӕн ӕмӕ сфӕлдыстад, сфӕлдыстадон архайджытӕм иухуызон цӕстӕнгас нӕй. Иутӕ афтӕ зӕгъынц, ома кӕрӕдзийы разӕй рацӕуын размӕ, зӕгъгӕ, йӕхи размӕ тӕры. Иннӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, ома мӕнӕн аивады стъалы судзы ӕмӕ дзы мӕ мондӕгтӕ уадзын, зӕгъгӕ. Гъер ӕртӕ фӕлтӕр дӕр сты театры хистӕртӕ, астӕуккаг фӕлтӕр. Астӕуккаг фӕлтӕрыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр уаргъвӕрди, стӕй кӕстӕртӕ. Ӕмӕ ӕркӕстӕр фӕлтӕры куы райсӕм, уӕд йӕ цӕрӕнбон бирӕ, нӕ хицауӕн. нӕ разамонӕгӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ мызд чи у, уый нын фӕхуыздӕр кодта гыццыл. Ӕмӕ уымӕй нӕ зӕрдӕтӕ барухс сты, фӕлӕ ма дзы ӕндӕр хабар дӕр ма дзы йе ркӕстӕртӕ чи сты, уыдон хъӕутӕй цӕуынц, ам сын горӕты цӕрыны фадӕттӕ нӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ мах куы ссыдыстӕм, ахуыр куы фестӕм Мӕскуыйы Щукины номыл театралон институт, уӕд не ппӕтӕн дӕр радтой квартирӕтӕ. Не ппӕтӕн дӕр. Фӕлӕ ныр та лӕвар ничи никӕмӕн ницы дӕттынц. Ӕмӕ уыцы фӕсивӕд тӕригъӕд сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сӕ алы райсом дӕр цӕуын хъӕуы театрмӕ, алы райсом репетицийы фӕстӕ фӕстӕмӕ, стӕй изӕры репетици спектакль куы ауад спектаклы фӕстӕ дӕр сӕхимӕ хъӕутӕм. Ӕмӕ уыцы фарстайӕн исты лыггонд куы рцыд, искуы куы рцӕуид ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕмдзӕрӕны хуызы, мӕнӕ семейный общежитие раздӕр кӕй хуыдтой, ахӕм исты сын куы уаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕтӕ барухс уаиккой нӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн. Цӕстдардӕм хъӕуы, хорздзинад ын куы ракӕнай, уӕд йӕ зӕрдӕ барухс вӕййы ӕмӕ разӕнгард кӕны. Йе фӕсивӕды кой кӕнын райдыдтай ӕмӕ суанг дӕ цӕсты дӕр ферттывтой. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, ӕвӕццӕгӕн сыл мӕт кӕныс? Куыннӕ сыл Сӕ мӕт ныры кӕнын? цардыл ӕмӕ сӕ фидӕныл. Де стырдӕр мӕт цавӕр у, Тамерлан? Ме стырдӕр мӕт цӕуыл у, ирон театр ма фесӕфӕд. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ цы уавӕрты стӕм, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, ирон ӕвзаг факультативы хуызӕн сси. Ирон ӕвзаг фӕнды дӕ уӕд ӕй ахуыр кӕ, нӕ дӕ фӕнды уӕд ӕй ма ахуыр кӕ. Уӕрӕсейы закъӕттӕ нӕ аивдзыстӕм, фӕлӕ нӕхи мидӕг алчидӕр йӕ бон цы у, уый куы кӕнид, цӕмӕй не взаг ма фесӕфа, уый тыххӕй исты куы кӕниккам, уӕд уымӕй хуыздӕр ницы уаид. Уымӕн ӕмӕ Нӕ сомбон, театры сомбон кӕстӕртӕм хауы, кӕстӕртӕм. Ӕмӕ тӕрсын, тӕрсын, нӕ сомбон ирон театрмӕ чи цӕуы, уыдон иууылдӕр мӕнӕ наушниктимӕ куы бадой, уымӕй тынг тӕрсын. Ӕмӕ нӕм наушниктӕ дӕр нӕй, куыд ӕмбӕлы ахӕм наушниктӕ. нӕ фаг кӕнынц, уымӕн ӕмӕ чи ӕвзаг чи нӕ зоны, ахӕмтӕ фӕфылдӕр сты. Раздӕр нӕм бирӕ нӕ уыди наушниктӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕты нӕ хъуыди. Ныр та, ныр та фылдӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ залы чи фӕбады, уыдонӕн се рдӕгмӕ хӕстӕг фӕсивӕд куы уой, ӕрыгон фӕсивӕд, уӕд се рдӕг фӕхъӕуы наушниктӕ. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн раст зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй де стырдӕр сагъӕс царды нырма уал у ирон ӕвзаджы уавӕр, Стӕй иннӕтыл та гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ адӕймаджы миддуне дӕр цымыдисаг у ӕмӕ дзы бирӕ фӕзилӕнтӕ ис. Алчи, ӕвӕццӕгӕн, бакастӕй куыд у ӕмӕ йӕхи куыд ӕвдисы, алы хатт афтӕ нӕ вӕййы. Фӕлӕ уал ӕвзаджы кой кӕнын райдыдтам ӕмӕ йӕ ӕрдӕбон загътай, хорз уаид иууылдӕр. Уӕлдайдӕр та хицауады уӕнгтӕ бӕрнон бынӕтты чи бады, уыдон иронау куы дзуриккой. Ӕз демӕ разы дӕн. Уымӕн ӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Адӕймаджы конд афтӕ у, ӕмӕ фӕзмгӕ кӕны. Уӕдӕ? Куыддӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ сахуыр сты. Стӕй фӕзмгӕ кӕй кӕнынц, адӕм арӕхдӕр кӕй уынынц, уый фӕфӕзмынц. Ӕмӕ Уыдон куы дзурой, уыдон иронау куы дзурой, уӕд кӕстӕртӕ дӕр кӕсынц ӕмӕ кӕс-ма, уӕртӕ, уӕртӕ нӕ бирӕ, бирӕ кӕй стыр, стыр авторитет мын чи у, уый иронау дзуры, ӕмӕ ӕз дӕр хъуамӕ иронау дзурон. Кӕнон мӕ раздӕр дӕр афтӕ уыди, абоны фарста нӕу. Махӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъысмӕт афтӕ у, нӕ хъысмӕт дыууӕ взаджы нӕ ӕнӕзонгӕ нын нӕй дыууӕ взаджы, фӕлӕ разӕй хъуамӕ ирон ӕвзаг уа, ныры уавӕрты хъуамӕ разӕй ирон ӕвзаг ӕвӕрд уа. Нӕ хъысмӕт ӕнӕуырыссаг ӕвзагӕй махӕн цард нӕй. Нӕ хъысмӕт афтӕ у. Уымӕ гӕсгӕ та уырыссаг ӕвзаг фӕраздӕр кӕнӕм ӕмӕ йӕ разӕй ӕвӕрӕм. Ӕмӕ уый та раст нӕу, уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕмӕ уӕд не взаг сӕфгӕ кӕны. Ӕмӕ уый кӕстӕрты аххос нӕу? Нӕу, кӕстӕрты аххос нӕу. Ныртӕккӕ фӕстиуджытӕ сты. Нӕу, о, нӕ кӕстӕрты аххосӕй нӕ кӕнын, фӕлӕ йӕ абон уый куы нӕ мбарӕм ӕмӕ цӕгӕйдӕр не взаг сӕфтмӕ цӕуы, Кӕугӕ куы кӕнӕм алы бон, мӕнӕ сӕфӕм, мӕнӕ нал нӕ хъуыддаг ӕвзӕр у, зӕгъгӕ, кӕуынӕй дӕр нӕй, фӕлӕ ӕрӕмбырд уӕвын хъӕуы, ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы адӕм, зӕгъӕм, уыдон хъуамӕ уой фысджыты цӕдис, уыдон хъуамӕ уой ахуырады министрад, аивады министрадмӕ исты пълӕнттӕ хъуамӕ саразой, исты ӕрхъуыды кӕнӕм, цӕмӕй не взаг гыццыл не взаг фӕфидардӕр кӕнӕм. Чи зоны ма афтӕ дӕр чидӕртӕ хъуыды кӕны, уӕддӕр нӕ хъуыддаг хеуымӕ цӕуы ӕмӕ взӕгтӕ сӕфгӕ цӕуынц, мӕ мах ӕвзаг дӕр фесӕфдзӕн, мӕ ма тыххӕй ма мӕнӕ дон дон куы бацауадзай, уӕд цыфӕнды йын куы кӕнай, уӕддӕр ратондзӕн мӕ акӕлдзӕн. Ома, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн бауромӕн нӕй. Фӕлӕ цас фылдӕр бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ цас фылдӕр нӕ ирон ӕвзаг цӕра, уыйас махӕн не ппӕтӕн хуыздӕр у. Стӕй нӕ райсом, иннӕ бон нӕ кӕстӕртӕ нын хъуамӕ нӕ цӕстмӕ уый нӕ цӕстмӕ ма бадарой. Ӕмӕ сӕ скодтат, цӕмӕй мах не взаг зонӕм, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ ма мӕ зӕрдыл арӕх ӕрлӕууынц Къостайы ныхӕстӕ: «Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕз». Арӕх фӕзӕгъын уый дӕр, мах нӕ фыдӕлтӕй тынг сӕрыстыр ӕмӕ кадджын стӕм, ӕмӕ нын уыдон ныууагътой бынтӕ. Ӕрдӕбон загътай, аивады дӕр, литературӕйы, зарӕггӕнджыты хсӕн, кафджыты хсӕн, алы къабазы дӕр. Ныртӕккӕ та мах нӕхӕдӕг цы скодтам, цӕмӕй нӕ алчидӕр йӕ бынаты йӕ фӕстӕ исты хорз фӕд ныууадза. Программӕйы райдиан загътай, ома бирӕ цӕуылдӕрты фӕдзурӕм, бирӕ цыдӕртӕ снысан кӕнӕм, ӕмӕ уый ӕрмӕст цавӕрдӕр паддзахадон административон хъуыддӕгтӕ не сты. Адӕймагӕй аразгӕ нӕу алцыдӕр. Алчидӕр нӕ адӕймаг у, цыфӕнды бынат куы кусай, уӕддӕр. Ӕмӕ адӕймаджы миддунейыл куы афӕлгӕсӕм йӕ миниуджытыл, уӕд зӕгъӕм, дӕуӕн ӕнӕуынондӕр цы у? Ӕнӕуынондӕр? Йе цы нӕ уарзыс? Ӕдзӕсгомдзинад. Арӕх ыл сымбӕлыс? Ӕдзӕсгомдзинад, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ дӕ цӕсгом бахӕр ӕмӕ алцыдӕр дӕ бон у. Арӕх сымбӕлыс ахӕм фӕзындимӕ? Ӕдзӕсгомдзинад бирӕ гӕнӕнтӕ дӕтты, цӕмӕй размӕ цӕуай, уымӕн. Ӕмӕ ӕдзӕсгом, дӕ цӕсгом бахӕр, ӕмӕ уӕд коммерцийы куы кусай, уӕддӕр дӕ хабӕрттӕ хорз цӕудзысты. Мӕнӕ карьерӕ скӕнын дӕ куы фӕнда, уӕддӕр дӕ хабӕрттӕ хорз цӕудзысты. Ӕдзӕсгомдзинадӕй ӕнӕуынондӕр мын нӕй. Хатыр та цы нӕ ныккӕндзынӕ, Тамерлан? Хатыр та уӕйгӕнӕг, гадзрахатдзинад, уӕйгӕнӕг. Дӕ фӕстӕ, дӕ фӕсаууонмӕ дӕ, дӕ кой чи кӕна ӕмӕ сайӕн ныхӕстӕ чи кӕна, ардауӕн ныхӕстӕ дӕ фӕсаууонмӕ, уымӕй гадзрахат, гадзрахат уӕйгӕнӕг. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ныры дуджы алцыдӕр ӕргом у? Ӕрдӕбон загътай, ма ӕдзӕсгомдзинад ӕмӕ йӕхи дӕр йӕ цӕсгом дӕр ауӕй кӕндзӕн, мӕнӕ мӕн цы фӕнды, уый мӕ къухы бафта, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ телевизор дӕр афтӕ ардауы. Дӕ хъуыддӕгтӕ хорз цӕуӕнт ӕмӕ цыфӕнды дӕр уӕд будь успешный. Телевизор дӕр дын афтӕ дзуры. Будь успешный. Ӕмӕ цыфӕнды дӕр уӕд. Ӕмӕ уымӕн адӕммӕ уарзгӕйӕ уымӕн бакӕнӕн нӕй. Искӕй тӕригъӕды ма бацӕугӕйӕ, уӕддӕр размӕ цӕуӕн нӕй? Куыд нӕй размӕ цӕуӕн, фӕлӕ, фӕлӕ уыдон чи сты, мӕнӕ кӕй кой ракодтон, уыдонӕн фылдӕр ӕнтысы ныртӕккӕ. Ома ӕхсӕнад дӕр ахӕм сси, нӕ? Ӕхсӕнад дӕр афтӕ сси, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ бирӕ адӕмы фылдӕр мулчы фӕдыл ацыдысты. Ӕмӕ мулчы фӕдыл чи ацӕуа, уый та мулкӕй дӕр ӕфсис нӕ, нӕ зоны, стӕй йӕ цӕсгом дӕр бахӕры ӕмӕ нӕдӕр йе гъдау дӕр фесафы, мулкӕй дӕр ын ӕфсис нӕй, стӕй наркотиккӕй уӕлдай нӕу мулк. Цас фылдӕр, уыйас фылдӕр хъӕуы адӕймаджы. Ӕмӕ уыцы фӕндагыл чи ацӕуа, уымӕн йӕ зӕрдӕ никуы барухс уыдзӕн. Фаг мын у, зӕгъгӕ, никуы зӕгъдзӕн. Ӕхсӕнад куыд ивы, афтӕ ивы адӕмы зондахаст дӕр, сӕ миддуне дӕр аивы, йӕ ӕргомӕй зӕгъӕм, ӕрдӕбон дӕр ууыл аныхас кодтам. Фӕлӕ хицӕнӕй куы дзурӕм нӕлгоймӕгтыл ӕмӕ сылгоймӕгтыл. Уӕд та дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Уымӕн ӕмӕ ам дӕр акуыстай, фӕсарӕнты дӕр уыдтӕ, Мӕскуыйы дӕр уыдтӕ, иннӕ стыр горӕтты дӕр бабӕрӕг кодтай, иннӕ регионты дӕр уыдтӕ. Ӕмӕ-иу раздӕр ирон адӕймаг цӕмӕй хицӕн кодта, уыцы миниуджытыл ма хӕст стӕм? Мах уыдыстӕм Аргентинӕйы. Бӕхты конный театр Нарты кӕй хонӕм, уыдонимӕ уыдыстӕм мах Аргентинӕйы. Ӕмӕ мах уырдыгӕй цӕугӕ куы кодтам, уӕд-иу 200 адӕймаджы ӕрӕмбырд сты, нӕ нау ацӕудзӕн, зӕгъгӕ. Уӕд-иу 200 адӕймаджы ӕрӕмбырд сты мӕ кӕугӕ кодтой. Кӕугӕ! Мӕнӕ фӕцӕуынц. Немӕ чи базонгӕ и, уым уыдон кӕугӕ кодтой ӕмӕ уый цӕуыл дзурӕг у? Уымӕн ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ирон адӕймаг уӕддӕр хъӕздыг у удварнӕй, хъӕздыг стӕм. Ис нӕм лӕгдзинад дӕр, лӕгдзинадӕй дӕр цух не стӕм, кӕрӕдзи уарзынӕй дӕр цух не стӕм, хӕлардзинадӕй, рӕдаудзинадӕй алцӕмӕй мӕгуыр не стӕм, никӕд. Ӕмӕ уыцы адӕм куы федтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, ӕмӕ цӕгӕйдӕр ирон адӕм уӕддӕр цыфӕнды куы уа, уӕддӕр мах хорз стӕм. Хицӕн кӕнӕм иннӕтӕй. Хицӕн кӕнӕм иннӕ адӕмыхӕттытӕй. Стӕй ма цӕуыл ахъуыды кодтон, Аргентинӕ цал ӕмӕ цал азы размӕ уыди, нӕ? Фӕлӕ кӕддӕр ма уый дӕр схъӕр кодтай, ома цӕрӕгойты уарзыс, ӕндӕр бӕхты театрмӕ дӕр нӕ бацыдаис, стӕй науыл цӕугӕйӕ уӕ бӕхтӕй куы фӕхъуыдыстут, уӕд сыл дӕ зӕрдӕ дӕр рысти. Суанг ма, дам, цӕссыджы онг дӕр. Уый кӕд, кӕд мын тӕригъӕддзинад мӕм кӕд исти ӕмӕ мӕнӕ фӕстагмӕ 100 азы мӕ Хуыцау фӕцӕрын кӕнӕд мӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц адӕймагӕн йӕ царды бонтӕ разы ӕрлӕууынц, зӕгъгӕ, уӕд уыцы ныв мӕ цӕстыты раз, ӕвӕццӕгӕн, февзӕрдзӕн нӕ бӕхы не рдхорды океаны улӕнтӕм куыд аппӕрстам, уый. Уый зын у, нӕ? Зын уыди тынг. Фыццаг хатт уыдтӕ ахӕм цауӕн ӕвдисӕн? Нӕ уыдтӕн фыццаг хатт, куыд нӕ хъуыды кӕныс, нӕ бӕхты нын отравить куы скодтой, уӕддӕр афтӕ дӕ разы мӕлы дӕ бӕх, ӕмӕ йын дӕ бон ницы у феххуыс кӕнынӕй. Ӕгомыг фосӕй зындӕр ницы, уымӕн мӕ дзурын йӕ бон ницы у, сӕ цӕстысыгтӕ калдысты. бӕхтӕн. Ноджы ма нын чидӕр афтӕ загъта, цӕмӕй, дам, коликтӕ, дам, сӕм ис, сахсӕнтӕ, дам, не скуыстой ӕмӕ, дам, цӕмӕй сахсӕнтӕ скусой, уый тыххӕй сӕ бадын сӕ ма уадзут, ӕмӕ дынджыр хъилтӕ нын райсын кодтой ӕмӕ сӕ уыдонӕй хойгӕ цыдыстӕм. Уыдон та сахсӕнты тыххӕй нӕ уыди хабар, фӕлӕ отравлени сын уыди. Отравлений. Мӕ ма сӕ Уый дӕ зӕрдӕмӕ хӕссыс, нӕ? Уыдон дӕр уыцы зындзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ферох кӕнӕн нӕй уыдонӕн. Иуӕй-иутӕ ма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц цӕрӕгойты тыххӕй, ома уыдон адӕмӕй хуыздӕр сты, хуыздӕр дӕ ӕмбарынц, ӕнӕхиндӕр сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фос, фос ӕгомыг фос уарзондзинад тынг ӕнкъарынц. Ерӕм цы цӕстӕй кӕсыс, иу бӕх мӕм уыди, налат бӕх. Ӕмӕ мын нӕ куымдта, ницы хуызы састи. Йӕхи фӕнд тардта, нӕ састи, нӕ уагъта бадын, нӕ чъыллип, хӕцгӕ дӕндагӕй. Мӕ уӕд бахатыр кӕнут, фӕлӕ бӕхтӕн сӕ фаджыс хицӕн ран уыди, ӕмӕ йӕ фаджысмӕ батардтон йӕ гуыбыны онг. Ӕмӕ йӕ уым хамазӕн херхӕм къулбадӕг митӕ кӕ ӕмӕ йӕ уым фӕратӕр-патӕр кодтон. Ӕмӕ ахӕм сабыр рци, ахӕм сабыр. Дыккаг бон. Уыдонмӕ дӕр характер кӕй хонӕм, уыдонмӕ дӕр ис ахӕм характер. Мӕ хъуамӕ куы йыл сбадай бӕхыл, уӕд чи йыл сбады, уый банкъары, цавӕр адӕймаг у, уый. Ӕмӕ барӕг хъуамӕ тыхджындӕр уа, ӕви не уарзондзинад бамбарын кӕна? Барӕг хъуамӕ йӕ иу къухӕй хъуамӕ адджинаг дӕтта, иннӕмӕй та йӕ хъуамӕ фидар хӕца, цӕмӕй йӕ зона, фыдаг митӕ куы кӕнон, уӕд мын нӕ ацӕудзӕн. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм адӕмимӕ та? Исчи дын куы нӕ сӕтта, коммӕ кӕсын, ӕвӕццӕгӕн, раст ныхас нӕу, фӕлӕ уӕддӕр. Адӕмимӕ дӕр алкӕмӕ дӕр йӕхи дӕгъӕл и. Алы адӕймаг йӕхи дӕгъӕл и, уымӕн ӕмӕ ам уыцы хабар нӕ цӕуы дӕ иу къухӕй дӕ иу къухы сӕкӕр, иннӕ къухы ехс, афтӕ нӕ цӕуы адӕмӕн, уый нӕ цӕуы, алкӕмӕн дӕр ис зӕрдӕ, алкӕмӕн дӕр ис хиӕмбарындзинад, царды хиӕмбарындзинад, ӕмӕ алкӕмӕ дӕр хъӕуы йӕхи дӕгъӕл. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ды гыццыл психолог дӕр дӕ, нӕ? Ахуыргӕнӕджы куысты ууыл сахуыр кодта. Уал азы фӕкус. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, студентӕн исты миниатюрӕ кӕнӕ исты хӕслӕвӕрд куы нӕ фӕуайы, уӕд ын ӕй куыд бамбарын кӕныс? Фыццаджыдӕр уым дӕр, уым дӕр уый ис, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи дӕгъӕл хъӕуы. Хер хорз ӕфсин чи вӕййы нӕ хӕдзары мидӕг, уый, уый, уый хъуамӕ йӕхи афтӕ ахӕм ныхӕстӕ ссара йӕ удӕмбалӕн, цӕмӕй йӕм афтӕ кӕса ӕмӕ хер цы хъӕуы скӕнын хӕдзары мидӕг, уый цыма йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта. Афтӕ хъуамӕ сабыргай уыцырдӕм сараза, худгӕ, хъазгӕ, цӕмӕй нӕлгоймаг ӕмӕ йӕхимӕ афтӕ кӕса, кӕсба, куыд хорз ӕрхъуыды кодтон, мӕнӕ мын куыд хорз рауади, зӕгъгӕ. Зондджын ӕфсин хъуамӕ афтӕ йӕхи дара. Уыцы царды зонындзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕр иу бонмӕ не рцыдысты, нӕ? Стӕй режиссурӕйы дӕр афтӕ у. О, режиссеры кой скодтай, ӕмӕ уый та ме ннӕ фарста у. Актер, режиссер цӕмӕн свӕййы? Фӕнды йӕ уый куыд уыны, афтӕ сӕвӕрын сценӕйыл, ома та мӕхивӕнд, ӕви аивады бӕрзӕндтӕм алыхуызон къӕпхӕнтыл цӕуыны фӕрӕз? Зӕгъӕм, гъер актер, актеры куыст дӕр диссаг у, актеры куыст дӕр ӕнцон нӕу. Фӕлӕ зӕгъӕм, гъер исты, исты хъуыдытӕ дӕм куы уа, хицӕн хъуыдытӕ ӕмӕ цӕмӕй уыцы хъуыдытӕ рапарахат кӕнай ӕмӕ сӕ рӕсугъд, рӕсугъд хуызы, рӕсугъд формӕйы дӕ хъуыдытӕ равдисай, уый тыххӕй хъӕуы ахуыр. Ӕмӕ Сахуыр кодтон мӕ херхеусы куыстыл фылдӕр хеусы куыст кӕнын. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, актеры куыст дӕр уадзгӕ нӕу ӕмӕ йӕ уадзинаг нӕ дӕн. Фӕлӕ ныртӕккӕ цыма режиссурӕйы хабарыл тынгдӕр хӕцын, афтӕ мӕм кӕсы. Уый дын ныртӕккӕ хӕстӕгдӕр у, нӕ? О, стӕй зӕгъӕм, хер абон геройтӕ кӕй, хъайтартӕ кӕй хонӕм, ахӕм хъайтартӕ фӕсивӕды хъӕуынц. Мӕ Чермен цӕмӕ райстон, уымӕн ӕмӕ Чермен, Чермен рӕстыл дзурӕг адӕймаг, Чермен рӕстуд адӕймаг, Чермен адӕм, мӕгуыр адӕмы сӕрыл хӕцӕг сси, уымӕн ӕмӕ рӕстдзинад, рӕстдзинад домдта, рӕстдзинад агуырдта. Ӕмӕ Чермен цӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ абон Театрмӕ ӕрыгон лӕппу куы бацӕуа, уӕд хъуамӕ исты хъайтар фена, уый ӕз дӕр уый хуызӕн куы аин, зӕгъгӕ. Мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзмыдтам. Чапаевы фӕзмыдтам, Олег Кошевойы фӕзмыдтам, Александр Пархоменко фӕзмыдта. Махӕн дӕр цы кинотӕ уыдтам, цы, цы хъайтартӕ уыдтам, фӕзминаг нын хъайтартӕ нын уыди. Мӕ ныры фӕсивӕдӕн дӕр хъуамӕ уа фӕзминаг хъайтартӕ. Ныр Фатимӕ та цӕмӕ сывӕрдтон? Фатимӕ та уый тыххӕй сывӕрдтон, ӕмӕ сылгоймӕгтӕ дӕр хъуамӕ абоны чызджытӕ уыцы спектаклмӕ куы бакӕсой, уӕд афтӕ хъуыды кӕной. Кӕс-ма, уый Фатимӕ чи у? Фатим уый Дзамболаты уарзта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ Дзамболат, Дзамболат куы нал уыди, уӕд кӕй равзӕрста? Ибрагимы, ӕмӕ йӕ цӕй тыххӕй равзӕрста, уымӕн ӕмӕ йӕ Ибрагим дӕр, уый йӕ кӕд нӕ уарзта, уӕддӕр ӕй Ибрагим тыхджын, ӕнувыд уарзта, ӕцӕг уарзондзинадӕй уарзта. Ӕмӕ загъта, иуырдыгӕй уарзондзинад кӕм уа, уым мӕ бон дӕр суыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, уыцы уарзондзинадӕн дзуапп раттын. Ӕмӕ йӕм куы смой кодта, уӕд ӕй ӕцӕгӕйдӕр йе гъдауы тыххӕй, йӕ куыстуарзоны тыххӕй адӕймаг куыстуарзон куы уа, ӕгъдауӕм куы уа, уӕздандзинад куы уа, уӕд уыцы адӕймагӕн ӕнӕ размӕ цӕугӕ нӕй. Ӕмӕ уый Ибрагим йӕхи хидвӕллойӕ сабыргай-сабыргай ӕмӕ адӕмы рӕнхъ ӕрлӕууыди. Ӕмӕ Дзамболат куы раздӕхти, Уӕд уыцы хъӕздыг адӕймаг, уыцы мулкджын адӕймаг ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: «Цом мемӕ!» Ӕмӕ нӕ ацыди. Цӕуыннӕ? Уымӕн ӕмӕ загъта: «Ӕз дӕн бинойнаг, ӕз дӕн Ибрагимы сӕрхъуыдыгӕнгӕйӕ, мӕ сывӕллон сӕрхъуыдыгӕнгӕйӕ, ӕз никӕдӕм фезмӕлдзынӕн ӕмӕ мӕ ныууадз мадыл». Ныртӕккӕ бирӕтӕ бакӕниккой афтӕ, бирӕтӕ зӕгъиккой, нӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый дӕр уый тыххӕй ӕвӕрд у, цӕмӕй чызджытӕ кӕсой ӕмӕ уыцы рӕсугъддзинадмӕ кӕсой, Фатимӕйы рӕсугъддзинадмӕ ӕмӕ сылгоймаг, хорз сылгоймаг цы нацийы цы адӕмыхатт уа, бирӕ хорз сылгоймӕгтӕ, уыцы адӕмыхаттӕн ӕвзӕр уӕвӕн нӕй. Сылгоймаг у хъомылгӕнӕг, сылгоймаг у удварндӕттӕг, ӕвзагдӕттӕг, сылгоймагӕй бирӕ гӕнгӕ у адӕмыхатты. Ӕмӕ Фатимӕйы хуызӕн сылгоймӕгтӕ куы уа бирӕ адӕмыхаттмӕ, уӕд уыцы адӕмыхатт фӕрнджын у. Кӕй ранымадтай, Чермен, дӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр хъазыдтӕ уыцы спектаклы? Мӕхӕдӕг дӕр дзы хъазыдтӕн Уататы Бибо рухсаг уӕд, уый Чермен хъазыди, иста Хъасайы ролы. Ӕмӕ мын цы бахъуыды кодтон, иу, иу, иу спектакль, бирӕ, иу цалдӕр хатты ахъазыдыстӕм ӕндӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ Ӕмбӕрста йӕ Бибо, карджын лӕг у мӕ уыцы ролӕн нал, нал цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн ӕй фембӕрста ӕмӕ иу цыппар-фондз хатты ахъазыдыстӕм фылдӕр нӕ. Фӕлӕ иу спектаклы куы уыдыстӕм, уӕд фыццаг ряды цы сылгоймаг бадти, уый дын афтӕ йӕ тымбыл къух афтӕ кодта. Ну, уӕддӕр кӕцыдӕр цӕсты, цӕстӕй йӕ федтон. Ӕмӕ йӕ къух афтӕ йӕ дзых акодта ӕмӕ уӕртӕ лӕг, уӕртӕ лӕг, дӕуӕн дӕ туг баназ. Ахӕм карзӕй йӕ загъта, ахӕм уды хъару дзы бавӕрдта, ӕмӕ мӕхинымӕр кӕс-ма, кӕс, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй хуыздӕр ма цы уа, уымӕй хуыздӕр ма цы уа, кӕд мӕм афтӕ смӕсти, ӕвзӕр адӕймаджы ролы хъазгӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр, ӕвзӕр нӕ цӕуы мӕ хабар, зӕгъгӕ, бацин кодтон. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, зын у ӕви ӕнцон, уымӕн мын ды дзуапп ратт. Афтӕ ахъазын, цӕмӕй дӕм кӕнӕ телеуынынадӕй чи кӕса, кӕнӕ залы чи бада, уый дӕ бамбара ӕмӕ дӕ кӕннод тынг бауарза, кӕнӕ та дӕм афтӕ смӕсты уа, ӕмӕ мӕнӕ сылгоймаг йӕхи куыд дардта. Чермены ныхмӕ чи, чи рацыди, уый йе мвӕзад куы нӕ уа, герой ӕмӕ антигерой иу, иу рӕнхъыл куы нӕ уой, уӕд геройӕн дӕр йӕ аргъ бирӕ нӕу. Лӕмӕгъдӕр. Йӕ, йӕ ныхмӕ чи лӕууы, уый дӕр хъуамӕ фидар уа, хъаруджын уа, ӕцӕг уды хъаруйы хицау уа. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дзы ис, ӕмӕ Чермен дӕр хъайтар уый тыххӕй уыди, ӕмӕ йӕ ныхмӕ чи лӕууыди, уыдон уыдоны ныцъцъист кодта, фӕуӕлахиз и. Ерд кӕй ӕрыййӕфтай театры хистӕр кары Тӕбӕхсӕуты Балоимӕ иу спектакль ахъазыдтӕн мӕ уый та цӕй аргъ у. Цӕргӕсты хох, зӕгъгӕ, нӕм уыди спектакль. Темыраты Дауытӕй ныффыста рухсагӕн се ппӕт дӕр ӕмӕ Ну, йе фсымӕртӕ чи уыдысты, уыдон хӕсты фесӕфтысты. Бало та хъазыди сӕ фыды. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр дзы йӕ сурӕт, йӕ фыртты сурӕттӕ къӕдзӕхыл сныфсы кодта дзӕбуг ӕмӕ сартӕй. Ӕмӕ ай чи у кӕстӕр, уый та кӕцӕйдӕр нозтджынӕй ӕрбацыди ӕмӕ сӕ номыл цы бӕлӕстӕ ныссагъта, уыцы бӕлӕстӕй сӕ иуӕн йӕ къалиу ӕртыдта нозтджынӕй. Ӕмӕ йӕ Бало та фыды ныхъазыди ӕмӕ уый куы федта, уӕд уыциу хъӕргӕнгӕ ратахти, цы кусыс уый? Ӕмӕ-иу ӕй афтӕ сдзырдта, мӕнӕ йын цымӕ йӕ зӕрдӕ йӕ риуӕй исчи стыдта. Ӕмӕ-иу мӕ хъуынтӕ арцы сбадтысты. Кулисӕйы лӕугӕ-иу мӕ хъуынтӕ арцы сбадтысты. Афтӕ ахӕм уды хъаруйы хицау уыди, ахӕм тыхджын актер уыди. Уый махӕн динмӕ кӕсын, дингӕсӕны хуызӕнӕй хъуамӕ афтӕ бӕрӕг ран сывӕрӕм театры ӕмӕ алы райсом дӕр ӕй хъуамӕ уынӕм, алы райсом дӕр хъуамӕ театрмӕ бахизгӕ хъуамӕ йӕ ныв йӕ. Къам уынӕм. Уый Бибо, Бало, уӕдӕ Саламты Къола, Бирӕгъты Котик, Сланты Къоста. Ды ма сӕ се ппӕты дӕр ӕрбаййӕфтай. Се ппӕт ӕрбаййӕфтон. Ӕмӕ уыцы фӕлтӕры актертӕм кӕсгӕйӕ ды цӕуыл сахуыр дӕ? Ӕз сахуыр дӕн цӕуыл. Уыдон фӕлтӕр ӕз никуы фехъуыстон, иу иннӕмӕ сдзырдта, иу иннӕйы бафхӕрдта, ӕз ахӕм хъуыды нӕ. Мӕнӕ хистӕртӕй чидӕр ӕрбацӕуы, зӕгъгӕ, уӕд-иу тамакотӕ дӕр аппӕрстой, сӕ ныхасы хъӕр дӕр-иу фӕкъаддӕр и, фӕмынӕгдӕр и, ӕвзӕр ныхас никӕмӕй хъуысти, уыди ӕфсарм, уыди ӕгъдау. Цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг уыцы ӕгъдаухӕссӕг уыдысты, уымӕн ӕмӕ хистӕр йӕ бынаты уыди, уымӕн ӕмӕ уыцы ӕгъдаухӕссӕг уыдысты, ирондзинад хӕссӕг уыдысты. Ирон театры кусгӕйӕ хъуамӕ адӕймагмӕ уа ирондзинад кӕй хонӕм, уӕздандзинад кӕй хонӕм, ӕфсарм кӕй хонӕм, уый театры куы нӕ уа, уӕд уый сценӕмӕ дӕр бӕрӕг вӕййы. Ӕмӕ уый дӕр хъахъхъӕнинаг хабар у, хъахъхъӕнинаг. Цы бынтӕ нын ныууагътой хистӕртӕ, уыдон тынг хъӕздыг бынтӕ сты. Ӕцӕгӕйдӕр Цӕгат Кавказы мах театры йеддӕмӕ академион театр нӕй. Уый дӕр зоныс, нӕ? Ӕмӕ абон дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Абон дӕр махӕн ӕвзӕр спектаклтӕ уадзӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ алы ӕвзӕр спектакль дӕр театрдзауы дарддӕр кӕны. Ӕмӕ ирон театрмӕ театрдзау куы нӕ цӕуа, уӕд театр та циу ирон аивады артдзӕст. Зарӕг дӕр дзы и, кафт дӕр дзы и, ӕгъдау ӕмӕ дзы традицитӕ дӕр и, хъисын фӕндыр дӕр дзы ис. Рагон царды хабӕрттӕ дӕр дзы и. Ирон, ирондзинад къона, ирон царды къона, ирон адӕмы къона. Ӕмӕ уырдӕм цӕуӕг куы нӕ уа, уӕд нӕ, нӕ къона чи у, уыцы къонайы арт куы ахуысса, уӕд уымӕй ӕвзӕрдӕр. Уый, уый мӕ фыны дӕр ӕй мӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы фенын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нал райхъал уыдзынӕн. Кӕддӕр афтӕ загътай, ома режиссер хъуамӕ уӕд суа адӕймаг, ӕмӕ йӕм фӕлтӕрддзинад куы фӕзына йӕ дӕсныйады дӕр, стӕй царды дӕр. Йе рдӕ дӕсныйады кой скодтай, ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ сног кодтат спектакльтӕ Чермен дӕр, Фатимӕ дӕр, Хъӕздыг хӕдзар дӕр. Ерма цӕргӕсты дӕр тынг мӕ фӕндид йӕ спектакль фенын. Цӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбарыс, уымӕн ӕмӕ уыд ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ театры ӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр комедитӕ. Ӕмӕ иуырдыгӕй бамбарӕн дӕр ис, театры дӕр цӕрын хъуыди, адӕм дӕр куыстфӕллад сты ӕмӕ сӕ фӕнды сӕ фӕллад суадзын. Фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг гыццыл кӕмдӕр фӕсдуар ӕвӕрдтам, ӕрдӕбон кӕй ранымадтай, уый ирон культурӕ, ирон ӕгъдау, ирон ныхас. Ӕмӕ ӕгайтма ныртӕккӕ бирӕтӕ ӕмгуыппӕй февнӕлдтой ӕмӕ сӕ бон куыд у, алчидӕр йӕ бынаты архайы ногӕй та ирондзинад бӕрзонддӕр сисыныл. Ёй мын тынг ӕхсызгон у ӕмӕ дӕуӕн ӕмӕ де мкусджытӕн ёй тыххӕй зӕгъын бузныг. Фӕлӕ гыццыл раздӕр скодтон фӕлтӕрддзинады кой. Ӕмӕ театры кой акодтам, царды та. Уӕддӕр адӕймаг царды цал адӕймагимӕ ӕмбӕлы, уал хатты хъӕздыгдӕр кӕны. Кӕмдӕр зӕрдӕхудт дӕр райсӕм, кӕмдӕр фыдӕнхъӕл дӕр фӕвӕййӕм, фӕлӕ уый дӕр фӕлтӕрддзинад у. Ер зӕгъӕм, фӕстаг рӕстӕг ды цӕуыл сахуыр дӕ? Цард дын цавӕр амынддзинад радта? Фӕстаг рӕстӕг цӕуыл сахуыр дӕн, уый дын зӕгъдзынӕн. Цы, цы, цы ахъуыды кӕнай, уый раздӕр сфыцын хъӕуы, стӕй йӕ зӕгъын хъӕуы. Иуӕй-иу хатт афтӕ рауайы, ӕмӕ ӕргом ныхас дӕр хорз у, ӕмӕ йӕ зӕгъ, фӕзӕгъыс, фӕзӕгъы адӕймаг, фӕлӕ уый фӕстӕ ахъуыды кӕны ӕмӕ йӕхицӕн афтӕ фӕзӕгъы, ӕмӕ йӕ ӕндӕрхуызон, ӕндӕрхуызондӕрӕй уыди зӕгъӕн. Зӕгъӕн ӕви Зӕгъӕн, фӕхӕцын дӕхиуыл? зӕгъӕн. Зӕгъӕн, уӕддӕр ӕй зӕгъын хъуыди, фӕсмон никуы фӕкӕнын, цӕмӕ загътон, фӕлӕ ӕндӕрхуызон. Ӕндӕрхуызон. Цӕмӕй дӕ ныхас, дӕ ныхасӕй кӕмӕн ӕй дзурыс, уый дзы хатдзӕг скӕна, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ фехъуса ӕмӕ йӕ хъусгӕ та уӕд фӕкӕндзӕн, ӕмӕ йын ӕй фӕлмӕнӕй куы зӕгъай. Фӕлмӕнӕй йын ӕй куы бамбар, кӕнӕ та хицӕнӕй куы зӕгъай, кӕнӕ та йын ӕй ӕргъӕвгӕйӕ куы зӕгъай, дӕ зӕрдӕ ма фӕхудӕд, бирӕ, бирӕ разныхӕстӕ зӕгъ, стӕй йын ӕй зӕгъ. Ирондзинады кой не скодтам ӕмӕ ирон пьесӕтӕ цӕмӕ ӕвӕрын, уымӕн ӕмӕ Абон нӕ уавӕртӕ ахӕм хъӕздыг уавӕрты не стӕм, ахӕм хорз уавӕрты не стӕм, ӕмӕ хорз пьесӕтӕ бирӕ и. Фӕсарӕйнаг драматургия, уырыссаг классикӕ, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй ирон театрдзауы зӕрдӕ бацагайай, уый тыххӕй та нӕхи Нӕхи драматургийы ссарын хъӕуы, цы зӕгъинаг дӕ, уыдон нӕхи драматургийӕ, нӕхи пьесӕтӕй куы нӕ зӕгъай, куы зӕгъай, куы зӕгъай, уӕд адджындӕр сты. Хистӕр драматургты ма хъуыды кӕнӕм, нӕ уый Хуыбецты Рая, уый Туаты Дауыт, Хуыгаты Геор. Фӕлӕ ныртӕккӕ ис ӕви ма уӕддӕр уыцы бынтӕй исдзыстӕм? Уыцы бынтӕй нын ӕнӕисгӕ нӕй, кӕд, кӕд уыцы рӕстӕг социалистический реализм кӕй хонӕм, уыцы тӕфагӕй иууылдӕр арф сты, уӕддӕр райсын хъӕуы ӕмӕ абоны цардмӕ цардимӕ цы бӕттӕн и, цы сбӕттӕн и, уыдонӕй фӕпайда кӕнын. Афтӕ нырыккон драматургтӕ асӕхгӕ бирӕ нын цӕрӕд, йӕ цӕрӕнбон бирӕ, уый фыссы, архайы, фӕлӕ ӕрмӕст иу адӕймагӕн дӕр йӕ бон ницы у. Гъер цӕмӕй фыссой, фыссой театрӕн, уый тыххӕй та хъӕуы кусын. Раздӕр-иу афтӕ пьесӕ райстой ӕмӕ-иу нӕхӕдӕг бакуыстам. Кӕм диалогтӕ фӕраст кодтам, кӕм-иу сюжеттӕ раивтам, кӕм-иу ӕмӕ-иу пьесӕимӕ куыст цыди. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг, рӕстӕг хъӕуы. Уымӕн дӕр ныр та театр уыйбӕрц рӕстӕг нӕ дӕтты, театр афтӕ домы. Фылдӕр вӕрут, а театры афтӕ домы тагъддӕр вӕрут. Ӕмӕ Шолохов рӕстӕджы куыд загъта, чидӕр чидӕр бауайдзӕф кодта съезды. Мӕнӕ, дам, Тихий Дон ныффыстай, мӕ, дам, ногӕй ницы фыссыс, мӕ, дам, кӕд, кӕд фендзыстӕм ног, ног романтӕ. Мӕ цуна Шолохов ахӕм дзуапп радта. Ӕз, дам, бирӕ кӕй фыссын, уый, дам, мын ныххатыр кӕндзысты. Фӕлӕ, дам, ӕвзӕр куы ныффыссон, уӕд, дам, мын ӕй адӕм нӕ ныххатыр кӕндзысты. Мӕ цӕстмӕ мын ӕй дардзысты. Мӕ цӕстмӕ дардзысты. Мӕ рӕстӕг хъӕуы, хорз спектакль рауадзын рӕстӕг хъӕуы. Мӕ ма цы бафиппайдтон, мӕнӕ фӕстаг фестивалы. Национ театрты фестиваль нӕ уыди? Ӕмӕ тынг хъыгагӕн уый бафиппайдтон, ӕмӕ дзы Цӕцӕны театрӕй йеддӕмӕ национ драматургы пьесӕмӕ гӕсгӕ иунӕг спектакль дӕр нӕ уыди. Семӕ мах дӕр. Мах та цал азтам? Мах дӕр Ричард Третий. Ӕмӕ национ театры цӕсгом кӕнӕг та у, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр абон бон хъуамӕ уа национ пьесӕ. Ӕз та ма цӕуыл ахъуыды кодтон, Тамерлан, ер куыд дзурыс алы фӕзындтыл, нӕ театр, цӕрӕгойтӕ, адӕймаджы миддуне, сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаджы миниуджытӕ. Ды ӕппӕт уыдӕттӕ дӕхӕдӕг базыдтай царды фӕндагыл цӕугӕйӕ ӕви сӕ дӕ хӕдзары федтай? Ӕвӕццӕгӕн, уый махмӕ дӕр хауы, алчидӕр йӕ хӕдзарӕй рахӕссы йе гъдау. Ӕз уӕззау уавӕрты схъомыл дӕн, сидзӕрӕй баззадыстӕм фондзӕй. Нӕ фыд мӕныл афӕдз сыххӕсти, мӕ фыд куы нал уыди, уӕд. Хистӕр ӕфсымӕртӕ уыди дыууадӕсаздзыдӕй ӕмӕ фондзӕй баззадыстӕм сидзӕрӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕззау уавӕрты схъомыл дӕн. Куыстуарзон, куыст, куыст циу, уый гыццылӕй нырмӕ зонын. Алкӕмӕн дӕр хӕс, хӕдзары мидӕг алкӕуыл дӕр хӕсвӕрдтӕ уыди. Ды хъуамӕ уый бакӕнай, ды хъуамӕ уый бакӕнай, алкӕмӕн дӕр йӕ куыст бӕрӕг уыди. Ӕмӕ гыццылӕй нырмӕ куыстыл ахуыр дӕн ӕмӕ уымӕй бузныг дӕн тынг, уымӕн ӕмӕ куыстуарзон куы нӕ уай, иу хатт ма йӕ зӕгъын, уӕд размӕ цӕуӕн нӕй. Дӕхиуыл куы нӕ кусай, кусын куы нӕ уарзай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хабӕрттӕ бакӕнӕн нӕй. Иннӕмӕй та стыр бинонтӕ кӕрӕдзи кӕрӕдзийӕн хъомылад дӕттынц. Рӕдин дӕ нӕ бауадздзӕ, хистӕртӕ дӕ рӕдин нӕ бауадздзӕ. Исты фыдаг митӕ куы кӕнай, уӕд хистӕр хо дӕр, хистӕр ӕфсымӕр дӕр дӕ рӕдин нӕ бауадздзӕн. Зӕгъӕм, мӕ хистӕр хотӕй Казеты, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый руаджы бацыдтӕн аивады фӕндагыл, уый руаджы ныллӕууыдтӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ уый фӕраст кодта, ды, дам, нӕ мад колхозы кусӕг уыди, ӕмӕ-иу куы рбацыди, уӕд-иу ын спектаклтӕ равдыстам. Ӕмӕ-иу чи звеньевой уыди, чи бригадир уыди, чи хуымӕтӕг кусӕг уыди. Уӕддӕр та уыцы темӕтыл. Ӕмӕ йын йӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕхӕдӕг иу газетӕ чи у, иу режиссер хуызы йӕхи ӕмӕ йӕ нӕ бауагътой. Режиссурмӕ цӕуинаг уыди йӕхӕдӕг кӕддӕр Краснодармӕ. Ӕмӕ мӕ мады фсымӕр дӕр загъта, хистӕртӕ загътой, уый чызджы професси нӕу, ницӕмӕн дӕ хъӕуы, ӕмӕ йӕ нӕ бауагътой ахуыр кӕнынмӕ ацӕуын. Фӕлӕ ну, адӕмон театры архайдта. Мӕхъиты Валодя Камбилеевкӕйы адӕмон театры уыдис. Мӕхъиты Валодяйӕн ӕмӕ уым архайдта. Уӕддӕр йӕ мондӕгтӕ уагъта. Лактемыримӕ дӕр уым базонгӕ сты рухсагонд. Ӕмӕ ӕмӕ уӕд ӕз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ дӕр бафиппайдта цыдӕртӕ ӕмӕ скъолайы фӕстӕ Афтӕ, мӕнӕ, дам, ирон студимӕ наборимӕ, дам, куы бацӕуис, ӕмӕ мӕ фӕмидӕг кодта Саламты Къоламӕ, ӕмӕ йын радзырдтон басня, ӕмбисонд, радзырдтон ӕмдзӕвгӕтӕ, цы фӕхъӕуы бацӕуынмӕ, уыдон радзырдтон, ӕмӕ мын афтӕ Мӕ хо дӕр хеон бады, ӕз дӕр хеон бадын гримеркӕйы, йӕ гримеркӕйы, ӕмӕ мын афтӕ дзӕбӕх лӕппу дӕ, уынын дӕ, хорз лӕппу дӕ, ӕмӕ дӕ ницӕмӕн хъӕуы. Ма бацу ахуырмӕ, ницӕмӕн дӕ хъӕуы. Ӕмӕ куы рацыдтӕн, уӕд, уӕд афтӕ ахъуыды кӕс-ма, зӕгъын, йӕхӕдӕг киноты исы, йӕхӕдӕг стыр ролты хъазы, йӕхӕдӕг адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, адӕм ӕй зонынц, адӕм ӕй уарзынц, киноты хъазы, зындгонд адӕймаг у, мӕн хорздзинад та йӕ нӕ фӕнды, ӕмӕ иннӕрдӕм фӕдӕн ӕмӕ нӕ цӕугӕ кӕнын, зӕгъын, уӕддӕр ӕмӕ бацыдтӕн. Ӕмӕ бирӕ азтӕ куы рацыди, уӕд ӕй бамбӕрстон, рӕстытӕ мын кӕй дзырдта. Ацы фӕндаг, аивады фӕндаг, зын фӕндаг у, зын фӕндаг. Алы хатт сценӕмӕ рахизгӕ экзамен цымӕ дӕттыс, фӕлварӕнтӕ дӕттыс, уый дын иу. Иннӕмӕй фӕскулисӕты куыст ничи уыны. Ӕрмӕстдӕр дын уынынц, мӕнӕ рӕсугъдӕй куы рахизай ӕмӕ сурӕт куы скӕнай ӕмӕ дын ӕмдзӕгъд кӕндзысты, фӕлӕ фӕскулисӕты бирӕ куыст и, бирӕ нервытӕ хардз кӕны адӕймаг. Стӕй хер дӕхи куы радтай ролӕн, ролӕн, сурӕтӕн дӕхи куы радтай, цӕмӕй йӕ саразай, уӕд фӕллайгӕ дӕр кӕны. Адӕймаг цыма тагъддӕр зӕронд кӕны. Хер мӕ сӕр фӕурси, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ театры куы нӕ куыстаин, уӕд нырма мӕ сӕр урс нӕ уыдаид. Ӕнӕуый та йӕ театры куыст фӕфидардӕр кодта, фӕтыхджындӕр. Театры куыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хер уды хъаруйӕ фидар куы нӕ уай, уӕд уӕд нӕ бафӕраздзынӕ. Ома, куыд зӕгъыс, афтӕмӕй адӕймагӕн мидӕгӕй куы нӕ уа уыцы фидардзинад ӕрдзӕй рахӕссы. Ды йӕ ӕрдзӕй рахастай ӕви дӕ мадмӕ гӕсгӕ? Ӕз ӕй ӕрдзӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, рахастон, фӕлӕ скъола чи у, Щукины номыл театралон институт, уым куыд фӕзӕгъынц, уый зоныс, мах там бандонӕй дӕр сараздзыстӕм актертӕ. Скъола чи у, йӕхӕдӕг тыхджын скъола у. Ӕмӕ уым цы зонындзинӕдтӕ радтой, уыдонӕй пайдагӕнгӕ, стӕй мын мӕ мад, мӕ фыд цы радтой, уыдонӕй пайдагӕнгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕй архайын. Загътай дӕхӕдӕг, мӕ мад, мӕ фыд цы радтой, уымӕй пайдагӕнгӕ. Цы дын радтой, Тамерлан? Мӕ фыд мын цы радта, уый дын зӕгъдзынӕн. Мӕ фыдыфсымӕр чи у, Давид, зӕгъгӕ, уый дӕр рухсаг уӕд, нал и. Уый гыццылӕй скъоламӕ нӕма цыдтӕн, афтӕмӕй мӕ хохмӕ акодта, мӕ къухыл мын ныххӕцыди, мӕ Дыгургом ма кодта, кӕм райгуырдтӕн, уырдӕм. Ӕмӕ мӕ къухыл хӕцы, ӕмӕ-иу хохы адӕм куыд вӕййы, ацы лӕппу та чи у, зӕгъгӕ-иу афарстой мӕ. Дам, Малийы фырт у. Мӕ о, зӕгъгӕ-иу акодтой. О, мӕ уыцы о ӕз мӕнӕ ам тынг нывӕрдтон. Мӕ фыды кад, нӕ? Йӕ дӕ мадӕй та цы рахастай? Быхсондзинад. Царды быхсын хъӕуы. Цыфӕнды зыны куы уай, уӕддӕр быхсын хъӕуы. Алцӕмӕн дӕр? Алцӕмӕн дӕр. Фидар у, царды улӕнты фидар фӕлӕууын хъӕуы. Йӕ дӕрзӕг къухтӕ йын. Фӕллад нӕ? Мӕ мад-иу мын цы дзырдта, кусын уарзын хъӕуы, царды де гъдау хъуамӕ сӕфт ма уа, адӕмимӕ разӕй цӕуын дӕр дӕ нӕ хъӕуы, фӕстейы цӕуын худинаг у, зӕгъгӕ мын загъта, уымӕн ӕмӕ дыл худдзысты адӕм. Разӕй куы цӕуай, уӕд та цӕст нӕуарзон адӕм бирӕ сты, ӕмӕ уый дӕр дӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ астӕуӕй та фидарӕй куыд цӕуай, ӕмӕ астӕуӕй чи цӕуы, уыдонимӕ ӕмдзу куыд кӕнай, ӕмӕ дӕ бон семӕ цӕуын куыд уа, афтӕ-иу мын бакуывта. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг афтӕ у, ӕмӕ йӕ фӕнды кӕм дӕсныйады, кӕм та царды фӕндагыл бӕрзонддӕр цӕуын. Уӕд та куыд? Уый, уый дӕхӕдӕг дӕхи ма бӕрзонд кӕ. Адӕм дӕ куы, куы бӕззай, уӕд дӕ адӕм сӕхӕдӕг сбӕрзонд кӕндзысты. Ӕмӕ ма дӕ уд афӕрсынӕн алы хатт дӕр афтӕ вӕййы? Ныры царды ӕви дыл фӕхӕцӕг куы нӕ уа, дӕ дзыпп дзаг куы нӕ уа, уӕд размӕ ацӕудзынӕ? Уый раздӕр дӕр уыди фӕхӕцӕг. Ныр дӕр и уыцы хабар ӕхцайы руаджы дӕр, фӕхӕцӕг руаджы дӕр, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр хицӕн аргъ ис. Ӕхцайы руаджы ӕмӕ фӕхӕцӕджы руаджы куы уа дӕ хабар, уӕд дӕ кад бирӕ нӕ ахӕсдзӕн. Уӕд адӕмы, адӕмы цӕст уынаг у, уӕддӕр ӕй зонынц, чи дӕ мӕ цы дӕ. Фӕлӕ адӕм дӕ сӕхӕдӕг раздзӕуӕгӕй куы равзарой ӕмӕ дӕ куы сӕвӕрой, уӕд уый та уымӕн та ӕндӕр аргъ ис ӕмӕ ӕндӕр кад ис. Уый хуыны адӕмы фарнӕй хайджын. Алы адӕймаг дӕр йӕхицӕн сӕвӕры цавӕрдӕр домӕнтӕ, нӕ? Ӕмӕ ӕз уый ӕмӕ уый сӕрты нӕ ахиздзынӕн, ӕз мӕнӕ афтӕ мӕ афтӕ кӕндзынӕн. Ӕмӕ уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, уыцы домӕнтӕн сӕ фыццаг дӕуӕн у мӕ цӕсгом ма фӕчъизи кӕнын. Мӕнӕ дын раздӕр кӕй радзырдтон, кӕд мӕ кӕстӕрӕн дӕ фарн бирӕ уӕд, афтӕ ничи акӕна, о, уӕддӕр ын хъуамӕ мачи зӕгъа. Ӕмӕ дӕ фыд та афтӕ куы бакодта, хъуамӕ йын мачи байуайдзӕф кӕна йӕ царды мидӕг. Мӕ ном хъуамӕ уымӕн ныфс уа. Цал дын сты, Тамерлан? Ӕртӕ. Ӕртӕ. Ӕртӕ, стӕй цоты цот лӕппумӕ чызг. Амондджын дӕ хӕрзаг, нӕ? Ӕмӕ дӕ фӕндид, цӕмӕй дӕ кӕстӕртӕй исчи дӕ фӕндагыл ацӕуа? Нӕ. Ӕви сын Саламты Къолайы ныхӕстӕ зӕгъдзынӕ? Нӕ сӕ ауадздзынӕн ӕз. Саламты Къолайы ныхас раст уыди. Рдӕбон дӕ сывӕллӕтты кой скодтай ӕмӕ бафӕрсын аипп ма уӕд, фӕлӕ уӕддӕр сӕ мады та сын цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ ӕвзӕрстай? Сӕ мады та равзӕрстон афтӕ мӕ мӕ ме фсымӕр чи у, уый университеты куыста йемӕ ӕмӕ мын загъта, уыцы чызгмӕ ма ӕркӕс. Ма банымыгътой йӕ, О, банымыгътой мын ӕй. Ӕмӕ йӕм ӕркастӕн, ӕмӕ фыццаг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, фӕлӕ уый фӕстӕ дыккаг хатт куы федтон, уӕд зӕгъын, ай зӕгъын, мӕнӕ диссаджы диссаджы хӕдзары чызг куы у. Цыдӕр цины хабар уыди ӕмӕ ме фсымӕрмӕ. Ме рвадӕлтӕм ӕмӕ уым куыст, иумӕ нӕ куыстой ӕмӕ уым ратӕх-батӕх кодта, ахӕм змӕлдтытӕ кодта ӕмӕ зӕгъын, ай зӕгъын, мӕнӕ цӕугӕ мӕсыг куы у. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ нӕ кодтой. Мӕнӕн мӕ мады мӕ фыд афтӕмӕй равзӕрста. Сусӕгӕй-иу ӕм цӕхӕрадонмӕ касти, куыд кусы, цы кусы, куыд архайы, хос куыд ссивы, картоф куыд къахы, афтӕ-иу ӕм касти. Ома уӕд хӕдзары куыстытӕ бирӕ уыдысты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кастысты. Ныр та ма фылдӕр горӕтаг. Ныр дӕр ын дзурын ницы хъӕуы. Алцыдӕр, алы хабар дӕр йӕхӕдӕг зоны. Тынг мӕ зӕрдӕ дзы рухс, кӕд аив нӕ уый дӕр дзурын, фӕлӕ фӕлӕ мын Хуыцау цы хорздзинад радта. Амонд дын радта, нӕ? Йӕ рдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, цӕугӕ мӕсыг, ахӕм дын у? Уӕдӕ у. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон, уый дӕр тӕккӕ ӕвӕццӕгӕн бамбардзынӕ. Гыццыл раздӕр ныхас кодтам уарзондзинадыл. Ӕмӕ йыл куы ахъуыды кӕнай, уӕд тынг алывӕрсыг у. Ӕдзухдӕр ис царды, кӕмфӕнды дӕр, фӕлӕ алывӕрсыг. Ныййарджытӕм, сывӕллӕттӕм, ӕмкъаймӕ, куыстмӕ. Афтӕ загътай, ома арӕх уарзондзинад дӕр ис балхӕнӕн кӕнӕ ауӕй кӕнӕн. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афӕрсон, уарзондзинадӕн йӕ равзӕрдмӕ гӕсгӕ цы сыгъдӕгдзинад уыди, нӕ йӕ фесӕфтам уым, уый. Раздӕрау сыгъдӕг у ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнӕм, ӕви дзы пайда кӕнӕм? Уарзондзинад никуы аивдзӕн, уымӕн ивӕн нӕй. Ӕцӕг уарзондзинадӕн ивӕн нӕй. Ӕмӕ йӕ чи банкъары царды, уыдон сты амондджын адӕм. Фӕлӕ ахӕм адӕм дӕр ис, ӕмӕ йӕ 100 азы фӕцӕрдзӕн, ӕмӕ уарзондзинад циу, уый нӕ бамбардзӕн. Ахӕм адӕмтӕ дӕр ис. Ӕр, зӕгъӕм, аивады чи кусы, уыдон сывӕллӕттимӕ цӕмӕ барынц, уымӕн ӕмӕ сӕ се нкъарӕнтӕ уӕлвӕз сты. Гыццылӕй йеддӕмӕ йын нӕ хъӕуы, цӕмӕй скӕуа, кӕнӕ та рамӕстджын уа, кӕнӕ та худӕгӕй бакъӕцӕл уа. Ӕмӕ уарзын дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕцӕг уарзтӕй бауарзын дӕр, ӕвӕццӕгӕн, аивады кусӕгӕн йӕ бон хуыздӕр у. Хуыздӕр. Ӕнцондӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хъуамӕ уа. Дӕсныйад дӕр ыл фӕбӕрӕг вӕййы ууыл? Дӕсныйад дӕр бӕрӕг кӕны уӕдӕ. Ерыз бухгалтер, экономист куы аин, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ цы фарстатӕ радтай, уыцы фарстаты мӕ зӕрдӕ нӕ хъуырмӕ уыдаид. Фӕлӕ, фӕлӕ дын дзуапп уыцы уазал зӕрдӕйы дзуаппытӕ лӕвӕрдтай, мӕ мад мын афтӕ стӕй Станиславский дӕр ма куы бахахх кодта йӕ рӕстӕджы, актеры это дети. Ӕмӕ ды дӕхи ныры онг сывӕллонӕн сывӕллонӕй ӕнкъарыс? Ӕнкъарын, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг иунӕгӕй куы вӕййын, зӕгъӕм, куы ничи мӕ уыны, зӕгъгӕ, уӕд, уӕд, уӕд мӕ сывӕллоны митӕ дӕр ӕрфӕнды. Гъер мӕ къах дӕр уый тыххӕй нӕ асастон. Цы куыстай? Турникмӕ сгӕпп кодтон, мӕ подъем переворот акодтон, мӕ мӕхи ныззылдтон, цыма ма мыл 15 азы цӕуы, ӕмӕ гуыпп зӕгъгӕ мӕ турник ӕрсасти, мӕ мӕ уӕраг дурыл ӕрхастон, мӕ мӕ уӕраг асастон. Аллох, аллох. Ӕмӕ уый Фӕнды мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд масты масты мыл цӕуы 30 азы, гыццыл не сты, ахызтӕн ме 30 азӕй, фӕлӕ мӕм мӕ зондмӕ, ме нкъарӕнтӕ нырма сывӕллон, иуӕй-иу хатт мӕ сывӕллон фӕфӕнды. Удӕй адӕймаг зӕронд нӕ кӕны, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ та уарзондзинадмӕ, уый дӕр уарзондзинад у, нӕ? Ома, сабибонтӕй кӕй рахастон, уый. Ӕмӕ дӕ куы афӕрсон, уӕд царды рахӕцӕныл цавӕр ӕнкъарӕн банымайӕн ис? Уарзондзинад у алцӕмӕн дӕр бындур. Куысты мидӕг дӕр гъер уарзондзинад куы нӕ уа, де мкусджыты, де мкусджытимӕ кӕрӕдзи куы нӕ мбарай, уе хсӕн хӕлардзинад куы нӕ уа, уарзондзинад куы нӕ уа, уӕд куыст куысты куыст дӕр размӕ нӕ цӕуы. Куыст дӕр бынтон фарн дзы нӕй куысты. Гъер бинонты царды дӕр афтӕ уарзондзинад куы нӕ уа, хи кӕрӕдзи ӕмбарындзинад куы нӕ уа, Уӕд сывӕллон уарзондзинад куы нӕ уына, мад ӕмӕ фыд кӕрӕдзи уарзынц, уӕд уый дӕр дӕрзӕг кӕны, уый дӕр уымӕн дӕр йе нкъарӕнтӕ дӕрзӕг кӕнынц. Ӕмӕ уыцы уарзондзинад ӕндӕр ран агурын райдайы. Ӕмӕ уӕд афтӕ цӕмӕн рауайы Тамерлан? Адӕм баиу вӕййынц сӕ уарзондзинады руаджы. Иуцасдӕр рӕстӕг уыцы уылӕнты вӕййынц, фӕлӕ уый фӕстӕ нал бафӕразынц цӕмӕндӕр, ахицӕн вӕййынц ӕмӕ та уый фӕстӕ ногӕй. Ӕмӕ иу бинонтӕй иннӕтӕм уӕд уарзондзинад афтӕ лӕмӕгъ у ӕмӕ афтӕ тагъд фесӕфы. Цӕмӕн афтӕ рауайы? Ӕмӕ адӕм иу бинонтӕ иннӕмӕй ивынц. Цӕмӕн афтӕ рауайы, уый зӕгъдзынӕн. Быхсондзинад нӕй. Быхсондзинад. Стӕй хатыр кӕнын хъӕуы. Кӕрӕдзийӕн хатыр кӕнын хъӕуы, стӕй быхсын хъӕуы. Иу иуӕн исты хабӕрттӕ куы уа йӕ царды, зӕгъӕм, мӕсты ӕрбацыди куыстӕй, уӕд ӕй йӕ удымбал, йӕ бинойнаг, йе мкъай куы нӕ лӕмӕгъ фӕлмӕнзӕрдӕй куы нӕ сдзура, уарзон ныхасӕй йӕм куы нӕ сдзура, кӕнӕ та йӕм дзургӕ дӕр ма кӕнӕд, фӕлӕ йӕ цы цы улӕныл и, йе мбал, йӕ удымбал уыцы улӕныл хъуамӕ уый дӕр уа, ӕмӕ йӕ уӕд ӕнкъардзӕни ӕмбарынмӕ. Дзурын дӕр дзы нӕ хъӕуы, фӕлӕ уыцы улӕн ын хъуамӕ уай, уӕд уый хуынны ӕмбарындзинад. Зӕгъӕм, быхсондзинад та цы абон фӕмӕсти мӕ цыдӕр мӕсти ӕсдзырдта ӕмӕ тӕбӕгътӕ дӕр асаста ӕмӕ йӕ къахӕй дӕр цыдӕр ныццавта ӕмӕ Нӕ цӕуы масты фӕдыл цӕуын нӕ хъӕуы. Иу куы смӕсты уа, уӕд иннӕ та йӕхиуыл хъуамӕ фӕхӕца. Ӕмӕ уыцы быхсондзинад та кӕцӕй цӕуы? Царды фӕлтӕрд чи вӕййы бинонты хсӕн, йӕхи бинонты хсӕн, фӕлтӕрд куы уа, бытъу-бытъуйӕ нӕ цӕуы цард. Дӕ сывӕллонӕн бытъу-бытъу куы кӕнай, ӕрмӕстдӕр ын сӕкӕр-сӕкӕр куы кӕнай, цывзы дӕр дзы фӕхъӕуы. Ӕмӕ цывзы куы нӕ зона, уӕд бинонты хсӕн та алцыдӕр рауайы, ӕмӕ уӕд та уӕд уыцы быхсондзинад нӕ разыны, ӕмӕ кӕрӕдзи ныхмӕ фӕвӕййынц, ӕмӕ уӕд та афтӕмӕй та ныхмӕ цӕугӕйӕ та бинонты цардхӕссӕн нӕй. Уый дӕр та царды хатдзӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, рдӕбон кӕй Ӕз мӕхӕдӕг цы нӕ банкъардтон, уый дын нӕ дзурын. Ӕз мӕхи, мӕхиуыл цы банкъардтон, уыдӕттӕ дын дзурын. Ома дӕ сусӕг ныхӕстӕй цыдӕртӕ схъӕр кодтай? Ӕз дын дзурын, мӕхӕдӕг мӕхи цардӕй цы бамбӕрстон. Адӕймаг йӕхи цардӕй куы рахӕссы хатдзӕгтӕ, хъуыдытӕ, уӕд уыдонӕн ӕндӕр аргъ и. Ӕмӕ дын ӕз мӕхи ныхӕстӕ кӕнын. Мӕхӕдӕг мӕхи цардӕй цы бавзӕрстон. О, ӕмӕ мын уый ӕхсызгон у. Уый ӕхсызгон у. Кӕддӕриддӕр ӕй фӕзӕгъын ӕргом ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы чи дзуры, уыцы адӕм мӕм Уӕлдай зынаргъ вӕййынц, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕр вӕййынц ӕнӕхин. Ӕнӕхин адӕймаг та йӕ зӕрдӕйы маст нӕ хӕссы. Ӕмӕ ма дӕ уд афӕрсдзынӕн, Тамерлан. А зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Сабанты Тамерлан. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнӕниздзинад. Ныртӕккӕ уымӕй сӕйрагдӕр ницы ис. Стӕй ма адӕймаг цалфӕнды азӕлы куы цӕуа, цыфӕнды кары куы уа, уӕддӕр ын вӕййы бӕллицтӕ. Ныртӕккӕ дӕумӕ цавӕр бӕллицтӕ ис? Актермӕ нӕ, режиссермӕ нӕ, адӕймагмӕ. Адӕймагмӕ та мӕнӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй пайда уон, фӕпайда уон ирон театралон аивады фӕд ныууадзон. Уый мӕ бӕллиц у, цӕмӕй мӕ уый фӕстӕ, 100 азы фӕстӕ ӕрхъуыды кӕной, ахӕм дӕр уыди, ӕмӕ фӕкуыста, рӕстудӕй фӕкуыста, ӕнӕвгъауӕй фӕкуыста. Мӕнӕ раздӕр-иу чи куыста ирон театр, уыдон-иу афтӕ загътой. Ну, кӕмдӕр хъазӕн ныхас дӕр уыди, мӕ игӕрӕй сценӕ фӕмарзтон, зӕгъгӕ. Мӕ, мӕ игӕрӕй сценӕ фӕмарзтон, зӕгъгӕ нӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕйы мӕ, мӕхи рӕст, рӕстудӕй, ӕнӕвгъауӕй фӕкуыстон, зӕгъгӕ-иу мӕ куыд ӕрхъуыды кӕной, уый мӕ фӕнды. Уый у мӕ бӕллиц. Фӕкодтон нӕ театрӕн. Стӕй мӕ хӕстӕгмӕ къабаз. Мӕхиуӕттӕ чи мӕ зоны, кӕй зон, Ирыстон ӕнӕфыдбылыз уӕд, уый дӕр алчидӕр ӕз дӕр афтӕ зӕгъын, Ирыстон ӕнӕфыдбылыз уӕд, кӕрцӕй, дам, хӕдон хӕстӕгдӕр у, ӕмӕ се ппӕтыл хъуыды кӕнын мӕ зӕрдӕ рисы, зӕгъгӕ, куы зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, уӕд сайгӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ Ирыстон ӕнӕфыдбылыз уӕд, фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕнӕм, хъӕугӕ нӕ сӕдӕазӕй раздӕр куыд ничи кӕна, ахӕм амонд иунӕг кадджын Хуыцау раттӕд. Ой, цы хорз ныхӕстӕ загътай, Тамерлан. Бузныг дын. Уӕлдай бузныг та ма уымӕн, ӕмӕ рӕстӕг кӕй ссардтай. Кӕй йӕ нӕ бавгъау кодтай, кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы цы ис, уыцы хъуыдытӕ кӕй раргом кодтай. Дӕ ныхасмӕ хъусгӕйӕ, се ппӕт дӕр ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстой, адӕм уарзон дӕ уӕддӕр. Адӕймаг Хӕрзтимӕ цӕуын мӕ фӕнды, хорз уӕвын мӕ фӕнды, уый ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ дын Хуыцау йӕ сӕ амонд раттӕд, цӕмӕй дӕ алыварс хӕрзтыл кӕй нымайыс ӕмӕ хорз чи у, ахӕм адӕм куыд ӕмбӕлой. Ӕрдӕбон загътай иу бӕллиц, ома ирон аивады фӕд куыд ныууадзон ӕмӕ мӕ адӕм хорзӕй куыд хъуыды кӕной. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ дӕр театры цы фӕд ныууагътай, цы куыстытӕ бакодтай, уыдонӕн дӕр ис иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕвӕрын ӕмӕ сын аргъ скодтой. Иугӕр аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардтой, уӕд уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕтӕй стырдӕр хӕрзиуӕг у. Йе ркуыд адӕймагӕн та уый уӕддӕр сӕйрагдӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ адӕймаг дарддӕр ацӕуы йӕ фӕллойадон, йе сфӕлдыстадон фӕндагыл. Фыццаджыдӕр ӕнӕниз у, чи дӕ уарзы ӕмӕ зынаргъ кӕмӕн дӕ, уыцы адӕмимӕ ма бирӕ азты фӕцӕр. Ӕрдӕбон дӕ мад дӕ фыды кой скодтай ӕмӕ йӕ зонын, мысыс сӕ, дӕ зӕрдыл лӕууынц. Уымӕ гӕсгӕ дӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бафӕндыд сӕ кой кӕнын дӕр. Фӕлӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй дӕ уыдон абон сты сӕрыстыр. Ӕз та афтӕ зӕгъинаг дӕн. Ер мӕнӕ ацы телевидени чи у, уый тынг хорз ӕрхъуыды у, уымӕн ӕмӕ ирондзинад хӕссы телеуынынад, ацы телеуынынад. Ӕмӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, паддзахадон телеуынынад сты, мӕнӕ хицауады дзыппӕй чи дзуры, Уыцы телеуынад ӕмӕ ӕмӕ абоны цардӕй ӕз уынын, ӕмӕ ирондзинад хӕссы ацы телеуынад, ӕмӕ уыцы ирондзинад куыд хӕссат, ӕмӕ ирон фарн фидардӕр чи кӕны ӕмӕ бӕркадджындӕр чи кӕны, ахӕм равдыстытӕ уӕм фылдӕр куыд уа, Ахӕм амонд сау раттӕд. Бузныг, бузныг, зӕрдиагӕй архайӕм, фӕлӕ ӕнӕ сымах ӕххуысӕй, нӕ уазджыты ӕххуысӕй махӕн дӕр уый ӕвӕццӕгӕн нӕ бантысдзӕн. Ӕмӕ та радон хатт уарзондзинадмӕ рыздӕхтыстӕм, нӕ? Нӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр уарзондзинад куы уа ӕмӕ куы тырнӕм иуылдӕр иумӕ нӕ цард фӕрӕсугъддӕр, фӕхъӕлдзӕгдӕр, фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, цӕмӕй та ногӕй кӕрӕдзимӕ фӕлмӕнӕй ӕмӕ Мирӕ куыд зӕгъын, зӕрдӕмӕдзӕугӕ, зӕрдӕмӕ, зӕрдӕйы рӕвдаугӕ ныхасӕй куыд дзурӕм, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, уыимӕ ахӕм фӕлитой митӕ ӕмӕ цӕстмӕхъус ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ ӕргомӕй. Уӕд тыхджындӕр уыдзыстӕм, уарзӕгойдӕр уыдзыстӕм, ӕмӕ Ирыстон уыдзӕн мӕ ӕвидигӕ бӕстӕйы хуызӕн рӕсугъд ӕмӕ кадджын. Ёй не ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ӕмӕ ма дын иу хатт бузныг, Тамерлан, дӕ уарзӕгой зӕрдӕ кӕддӕриддӕр тӕмӕнтӕ калӕд. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ тынг бирӕ адӕмӕн уарзон адӕймаг Сабанты Тамерлан.